Uno amat terkata coba dia secara nalinda perhatikan kita baru harus doa. Itu dia mau tsunami. Cocok kita sudah. Rono apa sota? Dia mau tsunami. Halo, cocok kita jual rono apa sota? Lama, tersemak. Di sob secara tayarita, secara hol, secara hata, secara setahun dita, secara sudah berroha. Mau solo pihak kena bosok. Naboy terakani, sawan mga robi di pesta di katutuan. Selas mga jatuh. Pero dulu dihokang. Di siara dingkan di pangalahok. Makalap po ng karahuli na rindan. Rolohan di sorong kena bosok. Pakatek kabarang. Iba rakubasi at karahuli na rindan na. Abang bawal po sinolo. Badaw mas hodang makulah kami itu putar udah mulai jadi abolot. As makulah mati makulah jadi. Baik, abang, baik. Terus. Itu dia mau mana suhut. So padok ini tu dua mah padoknya atau dapat terdapat apa? Si itu tali hangus si itu kata tadi. Lima dia si itu bunga dia di pedotu di pedot tamu apa pedotu dia sedang kau. Ada sakka nauni mak dari enggak totong. Dia kas tes tata. Dia kas tes tamuna. So ini mata yang dia kena bosok. Asal kau betul kena dajaga si balas mabuna. Marut pun dia kesebut kita kena bosok. Nah soalnya kan kena rato, nak suara kena bosok bulu. Mata selas nuha mahami mata di mata. Asal kena hukum betul. Asal masuk ulo kita kena dengan. Terus sama ni pera ulo kami di permodeli natutun abang udon las mabuna. Abang bangkon makasih. May masuk udang masuk mulu kan, asal lebih habis datang masuk. Arang sampai kita bambu. Apa nasi studio? Malam sampai ada kepeda kan be? Neng manuk terus yang musuh di dosan nopas? Apa apa? Baik masih kau si tersang dulu jo.
kami sa labunas. Doon kami sa totong at kasipalasuhan yung kanaposok. Sa di magkamurigis do suara. Sa matotong paspaso at talibata. Mga dihita di yung may sa luhu. Yung kanaposok sa yung kanatutunami. Pero tutu. Dia mo natutunami. Mula rapia tetap bata bais mori. Mau lihat mak, dia mau naboso namin sa luna. At orang sota ka sa atu parposisi atas studio. Dokonon namin na mau lihat dua muna sa luna. Dia mo naboso namin. Sayang dia ma ano kujulan niya riyon. Ibagasak kasehatok kamu sa luna. Dinamaksik ko labi mo. Saya udah bana memperbinatuan dia mu. Suang soni na sumarsik ko labi. Saya ibu mah muda utang roka. Nanti iya. Roka ulon na uli-ulon na dengan nanti totok kamu. Ringgas, riak. Mangulahon ulon ta. Bisa terbetul si ulon. Basta ko mau minum kami mata mo lihat kamu na boso namin. Mau lihat mah. Agak pagor na pati. Baik kamu mah sitiyo-tiyo lang ka po sa ato.